สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ kaꞈ chehˇ a le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e peuˬ laˬ haˉ ve 10 hk'awꞈ htaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, hkui mehˆ ku a lo laˬ ve mehˍ le. Chi ngaˬ huiˉ ma chehˇ a ve hk'awꞈ nawˉ pawˆ chehˇ lehˬ le, hkui mehˆ ku a yoˬ le. Oˇ htaˇ ngaˬ huiˉ ma chaw aˉ yaˇ miˇ aˉ htaˇ suhˍ daꞈ leh guˇ daꞈ aˉ kuiˬ awˬ te awˬ laˬ ve mehˍ le. Awˬ ti piˍ pa jaˇ oˬ law le, neˇ hui chaw yaˇ piˍ pa ve hk'e le. อันนี้นะครับ เราก็ย้อนวันวานนะครับ เมื่อ 16 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราเคยมาจู๋จี๋จีบกันนะครับ เมื่อประมาณ 16 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็เราจะพามาแนะนำนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่เขื่อนแม่กวงนะครับผม ค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็จะมีแสงตะวันนะคะ กำลังจะลับขอบฟ้า นะครับ แต่ตอนนี้แดดยังแรงอยู่นะคะ แดดยังแรงนะครับ เห็นไหม อันนี้ เดี๋ยวผม เราสองคน สักครู่หนึ่งครับ เราสองคนจะพาไปที่สะพาน เชื่อมใจ ครับ สะพานขาวนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างดอยสะเก็ดไปอำเภอพร้าวนะครับ อยู่โน่นขาวๆ เห็นไหมครับ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นนะคะ Aˬ teˇ hkui ngaˬ huiˉ ma cuˇ le cuˬ le chaw, Ceˇ maiˍ leh awˬ mvuhˇ paˍ hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw a, caˇ daꞈ ve cuˬ le, co kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai tuˬ te a ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ huiˉ ma yaˇ nehˬ htaˇ le chaw aˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ suhˍ daꞈ leh guˇ to aˉ kuiˬ awˬ te awˬ laˬ ve mehˍ. Hkui mehˆ ku chi awˬ ma maˇ cawˬ ve nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Hkui mehˆ ku chi awˬ hk'e ngaˇ biˆ kuiˬ cawˬ ve le teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ law k'o haw loꞈ k'oˍ ceˇ leh hk'e oˇ naw suh k'ai ve le. Guˇ tuˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve le, guˇ tuˬ kuiˬ awˬ ti hk'e k'o oˇ paˆ awˬ lawn k'o hk'e chi awˬ shaˍ caˇ kuiˬ le shaiˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ na awˬ hk'e shu awˬ ha htawnˍ guˇ kuiˬ te a ve chi teˇ hkui ดอยสะเก็ด mvuhˇmiˬ leh awˬ hk'e meuˇ paˍ caˇ daꞈ ve awˬ ti naˉ, nawˬ hpawˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'e co coˬ lonˉ cawˬ ve le, co hpfuhˇ a teˇ hkui k'o, mvuhˇ cha ciˇ baˆ la k'o nawˬ hui htaꞈ nawˬ kaꞈ suhˍ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ hkui jehˇ haˍ le k'awꞈ k'ai haˍ le. ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่สะพานขาวนะครับ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็อำเภอพร้าวนะครับ ตรงนี้เรามีอะไรบ้างก็คือที่เขื่อนแม่กวงนี้นะครับ ก็มีที่ตกปลานะครับ นั่งเรือท่องเที่ยวนะครับ ในเขื่อนแม่กวง และก็มีร้านอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำที่เขื่อน Oˇ, peuˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ hk'awꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw kaꞈ laˬ leh awˬ ca guˇ la ve mehˍ. Kanˉ te hpehꞈ leh le. Nawˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai gaˇ laˬ gaˇ law k'o, caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca guˇ la k'o, Ceˇ maiˍ hpawˇ laˬ law k'o, shiˍ guˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ, เขื่อนแม่กวง tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. บรรยากาศ daꞈ jaˇ mehˍ le. K'awꞈ tuˬ vaˇ nyi, k'awꞈ tuˬ vaˇ nyi, chaw paˉ k'awꞈ faˆ nyi. Le yaꞈ k'aw chi yoˬ le, เขื่อนแม่กวง chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ taw kuiˬ awˬ hk'oˆ huˉ a ve le, ngaˬ huiˉ ma le yaꞈ puiˉ le. Chi hk'e se chaw teˇ awˬ ti daꞈ jaˇ mehˍ le. Chaw paˉ k'awꞈ faˆ nyi sheˍ. Chaw paˉ k'o เขื่อน le, chaw paˉ k'o เขื่อน le. Chaw paˉ k'awꞈ k'ai heˆ. Teˇ chi le, บรรยากาศ daꞈ jaˇ mehˍ, mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ e kehˬ te leh le. สวัสดีครับ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e kanˉ hpehꞈ leh, chaw hk'e mehˆ k'o hpawˇ taˆ la ve yoˬ le. Hk'e mehˆ k'o hpawˇ hk'e cawˬ ve nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. Chaw hk'e mehˆ k'o tehꞈ k'oˆ ve chaw yoˬ mehˍ le. Iˉ kaˆ taw ve, iˉ kaˆ taw ve, ngaˇ biˆ kuiˬ chi paˆ nyi le. Haw loꞈ k'oˍ tiˉ ve ciˇ guiˇ hpehꞈ ve, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ สะพานแขวน tehꞈ k'oˆ ve le, chi ve awˬ hk'e สะพานแขวน cuˬ kuˉ a ve k'o naˉ le. Awˬ hk'e g'awꞈ kuˉ a ve, chaw paˉ coˇ paˉ k'ai tuˬ ve naˉ le, chaw paˉ teˇ miˬ coˇ paˉ teˇ miˬ k'ai tuˬ ve, chi ve ca htawnˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ laˇ k'o chaw ha ca htawnˍ la ve chaw kaꞈ hk'a teˇ cawˬ maˇ ve le. Chaw kaꞈ chi awˬ hk'e Guiˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o le, chi teˇ hkui yawˇ Covid a naˍ kawˆ leh hk'e chaw ciˍ caꞈ maˇ maˇ ve mehˆ k'o chaw maˇ jaˇ le, kaˇ deh kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Nawˬ nawˬ shiˍ kaꞈ deh k'ai ve. สะพานแขวนเชื่อมใจข้ามเขื่อนแม่กวงอุบลธารา tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ keu laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ huˉ taˍ ve awˬ te chi lehˬ le, สะพานแขวนเชื่อมใจ k'oˆ ve ceˇ le, cuˬ le nyi ma yuˬ caˉ daꞈ ve cuˬ ehˉ hpehꞈ ve naˉ le, chaw paˉ paˇ awˬ caˉ daꞈ ve cuˬ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lehˬ le, เขื่อนแม่กวง k'oˆ ve yoˬ le k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ la-oˬ ve le hk'e k'o, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ geh nyi a le chaw paˉ ha. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˬ lehˬ ve awˬ te teˇ te hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ mvuhˇ nyi loꞈ e awˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ haw hpuiˇ hpuiˇ te leh, daꞈ jaˇ ve guiˇ kuiˬ awˬ te teˇ te hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ law k'o kaꞈ ca geu la mehˍ le. Chi ve lehˬ le, cuˬ le cuˬ, สะพานแขวนเชื่อมใจ k'oˆ ve ceˇ le. Laˇ hu htaiˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ piˇ le, Laˇ hu ma tehꞈ tehꞈ leh le ngaˬ. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ cuˬ chaw ngaˬ hui อำเภอดอยสะเก็ด leh le อำเภอพร้าว hpawˇ k'e k'e laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'oˆ le, ngaˬ hui teˇ pawˆ tiˉ k'e gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ le cuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ le chi le. Cuˬ chi mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ k'e gaˬ ve le, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ le k'e hpehꞈ ve le, chaw paˉ chaw paˉ k'awꞈ e hpehꞈ ve le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, chaw geu la ve naˉ le, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ guiˇ kuiˬ awˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw paˉ nyi nyi shaˍ le, chaw paˉ le, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ huˉ kuiˬ awˬ te hk'aˬ hk'e le daꞈ laˇ mvuhˇ nyi pui a nyi le, iˉ kaˆ taw taˍ ve เขื่อนแม่กวง le, nyi ma kaꞈ sha jaˇ le, nyi pui a nyi le. Nawˉ e te k'o nyi ma sha jaˇ le, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ taw a ve awˬ te hpehꞈ ve yoˬ le. Ca geu la le, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi kaꞈ guiˇ kuiˬ awˬ te hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ iˉ kaˆ hk'aˇ suh nyi pui a nyi le hk'aw nawˉ e te leh chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh, nyi sha jaˇ le, mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve naˉ le, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ le, ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ. Guiˇ kuiˬ awˬ te suhˍ maˍ laˇ ve le, yaꞈ puiˉ awˬ le. Ceˇ maˬ viˇ jaˇ awˬ ceh chehˇ a ve naˉ le, chaw kaꞈ chi awˬ le maˇ vuiˇ mehˍ le. Viˇ hk'aw te leh chaw kaˇ gaˬ la ve chaw a laˬ hk'e 20 naˍ htiˇ maˇ gaˬ daꞈ le, chaw kaꞈ gaˬ la ve mehˍ le. Yaꞈ k'aw veuˇ hk'aˬ nyi kiˇ lo tuˉ ngaˬ maˇ g'a tehˆ a nyi leh le. Chi awˬ shu te a ve le, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi awˬ le shu le. Cuˬ iˉ kaˆ, chaw paˉ teˇ hk'aw paˉ teˇ hk'aw, mvuhˇ haw iˉ kaˆ hk'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le k'e maˇ gaˬ le hk'e k'o cuˬ tcuhˉ leh, chaw paˉ teˇ hk'aw te chaw paˉ teˇ hk'aw hk'e le cuˬ ehˉ tcuhˉ taˍ ve yoˬ le. Guiˇ kuiˬ awˬ te daꞈ jaˇ law mehˍ le. Iˉ kaˆ kaꞈ nawˉ e kehˬ le, mvuhˇ paˆ k'awꞈ nyi pui a nyi sheˍ le, iˉ kaˆ nawˉ e kehˬ gawˬ e te leh, nyi ma sha lawˬ lawˬ ve awˬ te teˇ te hpehꞈ ve law le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ k'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o ca geu la le, mvuhˇ haw kaꞈ hpawˇ laˬ cawˇ k'o, nyi ma sha jaˇ mehˍ le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ huˉ a ve le, mvuhˇ haw k'o iˉ kaˆ nawˉ e kehˬ le, iˉ kaˆ kaꞈ nawˉ e kehˬ le mvuhˇ haw k'o. Chaw paˉ awˬ k'ai shaˍ le, chaw paˉ awˬ kaꞈ caˉ daꞈ ve law le cuˬ le. Cuˬ nyiˇ paˉ caˉ daꞈ ve le chaw paˉ kaꞈ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ nyi a nyi la le, shawˉ suhˍ k'o hk'a biˇ tiˉ a law le, a ma te naˍ le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi awˬ le nyi ma caˉ daꞈ kuiˬ awˬ te hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ ku maˇ hpaˆ gaˇ k'o, shawˉ laꞈ sheh yuˬ leh awˬ ku te leh hk'e te tiˉ a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ ku maˇ hpaˆ daꞈ gaˇ k'o le, shawˉ laꞈ sheh kaꞈ cheꞈ le awˬ ku te leh tiˉ a ve. Chi awˬ nawˬ leh ngaˬ huiˉ ma maˇ hpaˆ daꞈ-o k'oˆ ve naˉ le, shawˉ laꞈ sheh hk'a dehꞈ tiˉ a ve. Shawˉ maˇ yuˬ hpaw k'o hpaw maˇ g'a naˉ le, chi shawˉ yuˬ tiˉ a ve le. Cheꞈ le awˬ ceh awˬ ceh hk'a dehꞈ te tiˉ a law le. Chi teˇ g'aˇ awˬ hpaˆ e la dawˇ leh shawˉ suhˍ k'o lonˉ kaꞈ a jaˇ hkui te a law le. Cheꞈ le, chi awˬ mehˆ kaꞈ bvuhꞈ neˉ a law le, laiˉ g'a le cheꞈ le, laˬ ve chaw le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te neˉ a law mehˍ le. Awˬ ha ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te neˉ a law le cheꞈ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ awˬ ceh te a ve mehˍ le cheꞈ le, cheꞈ le awˬ ceh le. Nawˬ leh ngaˬ huiˉ ma nyi ma suhˍ ehˉ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, maˇ hpaˆ daꞈ-o k'oˆ ve shawˉ yuˬ tiˉ a ve. Shawˉ laꞈ sheh maˇ cawˬ k'o hpaˆ maˇ g'a le chaw le. Cheꞈ le shu hk'a te a ve le. Siˉ kaꞈ awˬ ceh awˬ ceh te a law mehˍ le cheꞈ le chaw. Sawˉ laꞈ sheh tiˉ a ve le, awˬ ceh awˬ ceh te tiˉ a, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceh maˇ cawˬ paˍ law k'o kaꞈ nyi ma choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ haw teꞈ a ve hk'aw le. Teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ leh le ca hpaw la piˇ dawˇ ve naˉ le, nyi ma suhˍ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ tehꞈ a ve le, chi awˬ ceh maˇ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o awˬ ceh maˇ cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ le sawˉ laꞈ sheh ka veu laˇ leh chi ve htaꞈ ca hpaw piˇ laˇ le. Hk'e k'o awˬ ceh g'a ve le, awˬ ceh g'a ve. Cheꞈ le laiˉ g'aˇ awˬ ceh maˇ cawˬ law le. Awˬ ceh cawˬ paˍ ceh cawˬ a law le cheꞈ le. Cheꞈ le sawˉ tiˉ a ve le. Choˬ kaꞈ law k'o kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ law mehˍ le. Chi ve awˬ nyi ma suhˍ caˉ daꞈ tuˬ ve cuˬ ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ nyi ma te a law le, nyi ma le. Daꞈ jaˇ le awˬ te. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo lehˬ le, haꞈ daꞈ ve chaw suhˍ daꞈ veu laˇ leh awˬ ha huˉ htawꞈ kuiˬ yoˬ le. Haꞈ daꞈ ve chaw suhˍ daꞈ veu laˇ leh choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ha huˉ htawꞈ la k'o, haꞈ tcuhˆ yeˬ ve ceˇ mehˍ le, shu te a ve htaꞈ pa taw maˇ hpaˆ naˉ le, ngaˬ ngaˬ maˇ paˆ e naˉ le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ nyi ma suhˍ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve le. Hk'e k'o haꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ suhˍ daꞈ veu laˇ leh choˬ kaꞈ g'a laˬ ve mehˍ. Cuˇ paˆ awˬ k'o le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui laˬ kuiˬ yoˬ le. Yaꞈ k'aw piˉ laˬ miˬ maˇ sehˉ sheˍ law le, choˬ na teˇ taw le. Choˬ kaꞈ awˬ ha huˉ htawꞈ k'o hk'a dehꞈ g'a nyi ve le, shu mawꞈ htawꞈ kaˇ laˬ chehˇ leh, maˇ heˆ k'o htiꞈ laˬ laˬ ve. ขณะนี้เราก็อยู่ที่สะพานขวา เชื่อมใจ ระหว่างอำเภอดอยสะเก็ดกับอำเภอพร้าวนะครับ ก็ที่นี่มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ตรงนี้ก็มีมาตกปลาได้นะครับ นั่งเรือนะครับ เที่ยวเขื่อนแม่กวงนะครับ ก็มีร้านอาหารนะครับ ก็มีหลายๆที่นะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่ก็เป็นสะพานแขวนนะครับ ก็ถ้าใครมีเวลานะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็มาเที่ยวได้นะครับ หรือสนใจก็ติดต่อเราได้นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ ดีเจกับผมมาที่ มารื้อฟื้นความสัมพันธ์ดีๆในอดีตนะครับ เวลา 16 ปีที่ผ่านไปแล้วนะฮะ อันนี้พระจันทร์ก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ นะครับ อาทิตย์กำลังตกนะครับ พระจันทร์ก็มาพอดี ครับ ก็แค่นี้นะครับ ใครสนใจอยากจะมาเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปอะไรที่นี่ก็เชิญนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ ก็ประมาณ 10 กว่านาทีนะฮะ ประมาณ 20 นาที ช้าๆหน่อยก็ 25 นาทีนะครับ ครับ ก็